takut. Oke. Jadi ini dia pemakaman. Jangan aja. Ini pemakaman burung yang aku temuin di bawah situ. Ini nggak ada bekas darah sama sekali. Kalian harus kenang dia selama-lamanya ya. Ini kita kubur sekarang. Yuk, tadi dia udah dimandiin, terus sekarang dipanin ya. Ini pakai tisu kafannya, kain kafannya. Sorry ya bro. Kafan. Ngawur kain kafan. Dah, nih kami yang sini, yang sini. Terus dipikir. Ditarik aku. Dah. Oh ya, yang makan. Nanti kalau copot di bawah situ. Copot di situ. Sambil kita habis ini mau kerok-kerok pemakamannya. Kerok-kerok. Harap belum dikerok. Digali? Iya, digali. Kerok. Kerok. Kita jangan di sini deh, Jo. Aku takut nanti kalau ada ular. Kasihan loh burungnya. Ya, kasihan empuk. Empuk itu sini. Maaf ya kalau nggak kelihatan. Ini situasinya juga lagi berat. Situ nggak? Betul. Nggak ada itunya, nggak bisa. Iya, situ nggak. Batu-batu. Ini susah. Oh, situ. Oh iya, salah. Aduh, sampai aku. Panas banget. Oh iya, kamu bisa nih. Bu. Nah, kasih. Ada telur. Mana? Ini. Itu kan, itu telur. Telurnya itu, Mbak. Telurnya itu ku. Ayam. Ayamku. Telur di sini. Aduh. Tuh di bawah sini susah, Sayang. Kita cari makanan mana yang lembut yang bisa buat makan. Itu sampai hitam-hitam begini loh. Ini begini. Bisa. Ini yuk kita lihat. Ini tuh sebenarnya burungnya bukan punya aku temuin persis di sini. Kita taruh dulu di sini. Nah, di sini nih rencananya. Aku bakal ngumpulin air dulu ya. Sebentar. Tolong bawa burungnya ke sini. Ini gimana? Oh, ini kok kayak pocong ya? Kita bakal tekuk ini jadi kayak gini, terus dimasukin. Aku bakal isi air buat siang. Bunga, Mbak. Aku mau isi air. Kita nanti harus mati bunga. Ya. Bunga di rumah. Mati yuk. Ya. Aku taruh sini dulu. Aduh, agak rendah sedikit. Sekarang kita lihat perkembangannya lagi ya. Terus kayak dikasih tanda-tanda batu-batu gitu. Dah, segini. Ya, Dah, oke. ini Kalian kasih kayak tolong ikut ya, ikut mendoakan
burung ini. Aku mau lihat dong rak terakhir burungku. Apa? Ini di gebrak dulu. Aduh mbak. Dah. Coba lah. Susunya. Dan selamat tinggal. Yuk sekarang proses pemakamannya. Aduh, sorry ya ini syutingnya jelek banget. Gila. Kita bukan mau jelek-jelekin video atau apa. Tapi kalau kayak gini nggak kelihatan burungnya. Sudah selesai.